Jo, an engem gewësse Sënn schonn, virun allem vun där, déi vergeet an déi net erëmkënnt. Jo, ech hunn eigentlech e gestéiert Verhältnis zu der Zäit. Ech, ech fannen ëmmer, datt ech net genuch Zäit hunn. Dat, ech, meng, meng Frënn maachen de Geck mat mer an och an a satireschen Zeitunge ginn ech bezeechent als de Professor Dokter Hirni Hetz. An dat kontrastéiert dann erëm eng Kéier zu dem Fait, datt wann ech e Patient ënnersichen, an do muss ech heiansdo schmunzeln, ech gi Als Kannerneurolog gesinn ech vill Kanner, wann d'Mamme mer soen, Oh Dokter, wat hutt Dir eng Gedold, wat huelt Dir Iech vill Zäit, während dann ënnerlech ech bouillonnéieren an da kënnt d'Sekretärin soen, Mee du hutt eng Reunioun do, effectivement zielt op eemol d'Zäit net méi fir mech. An dann op där aner Säit kommen ech dann awer ze spéit a meng Reunioun. Also do ass och erëm eng Kéier, wéi gesot, dat ass mäi gestéiert Verhältnis zu der Zäit. Déi Hantise vun der Zait hunn ech net als Historiker, mä déi Hantise vun der Zait hunn ech als Privatmënsch, dee probéiert esou vill verschidden Occupatiounen ënner een Hutt ze kréien. Eigentlech net, well ech mech gebuergen weess a Gottes Hänn. Wann ech mech fale loossen, da weess ech, dass ee mech opfänkt. Ech giff et ëmschreiwe mat dem Wuert vum Dietrich Bonhoeffer, deen am KZ ëmkomm ass an deen nach kuerz virun sengem Doud e Gedicht formuléiert huet mat deem schéinen éischte Saz, Von wunderbaren Mächten geborgen. Dat spieren ech an deem Sënn och. I'm 50 years old. It's become something that I've reflected on very heavily. The realization that most of my conscious life is, is behind me is something that has occupied my mind recently. But insofar as having a crisis about time is concerned, I think that's long behind me. I would say that time and the clicking of the biological clock is something that I'm aware of, in the same way that perhaps a woman who hasn't have had children may have a biological clock ticking. There are limits to our physical activity in certain areas and in, uh, in terms of my own creativity as a writer of music or as a musician, I may only have 20 or 30 years left. And yet um, I've been a conductor already for almost 30 years. So this moment in time is really the middle of my working life. So that's a long-winded answer. I guess I'm obsessed by time. Et ass eigentlech e Gefill, wat een an dëse sougenannte modernen Zäiten huet. Souguer wann et net wouer ass, huet een ëmmer d'Gefill ënner Zäitdrock ze stoen. Mee dat kann och eng Déformation professionnelle sinn, obwuel ech schonn der Meenung sinn, datt d'Zäitfro a mengem Fall eng ganz wichteg Fro ass an dass den Dag schonn zimlech minutiös programméiert ass. Jo, net vun der Zäit. Wann ech dat Gefill hunn, sinn ech verfollegt vun deem, wat ech selwer wëll an där Zäit ufänken. Wann ech ze vill wëll an där Zäit, déi mer zur Verfügung steet, man, da mengen ech, d'Zäit géing mech drängelen. A Wierklechkeet sinn ech mech selwer, dee sech drängelt, an ech muss kucken, ob ech mech dann net muss besser arrangéieren, soe fir d'éischt dat do, fir d'anert dat do. Bon, an der Beruffswelt heescht dat heiansdo esou Time Management, mee dat weist genau, dass de Problem, wann d'Zäit mech verfollegt, dass dee bei mir läit an net bei der Zäit selwer. Ech kann ëmmer nëmme soen, d'Zäit leeft selwer einfach vru sech hin an et ass der Zäit ganz egal, ob ech vill dermat ufänken oder wéineg dermat ufänken, si leeft einfach. Jo, Zäit ass ëmmer e wichtege Facteur. Zum Beispill wann een eng Verletzung huet an et kritt ee gesot, voilà, an zwou Woche muss de muss de erëm kompetitiv sinn. Et ass e Broch, dee muss esou séier wéi méiglech heelen. An natierlech ass eng Saison, déi dauert e puer Méint an do muss ee kucken an deeër Zäit do alles ze bréngen. A wann ee seet, do ass däin Objektiv, an engem Mount muss de an Toppform sinn, zum Beispill um Tour de France, Da muss de deng Leeschtung dorop bréngen an op deen Dag, Jour J am Fong geholl, muss een da present sinn. Eng richteg Hantise ass et net, well een jo der Zäitenveloppe, an där e stécht, net kann entgoen. Mee et gëtt eng Rei Saachen am Liewe fir déi ee gäre méi Zäit hätt, ob ee méi zefridden oder esouguer glécklech wier, wann een déi Zäit, déi ee fir bestëmmte Saachen oder fir bestëmmte Mënschen net huet, hätt fir déi Mënschen oder fir déi Saachen. Wéi elo, wou en se net huet, weess ech net, well ech hat se nach ni. Ech hoffen net. Ech gesinn an der Hantise vun der Zäit e klenge Problem, dat ass, datt ee vun der Zäit dann en Deel verléiert, well ee sech ze vill mat deem, mat dem Begrëff Zäit an Oflaf vun Zäit an Timing beschäftegt. D'Hantise vun der Zäit hëlt engem en Deel vun der Energie ewech, aplaz sech op d'Saachen ze konzentréieren, déi ee mécht, soll sech net op d'Zäit konzentréieren. Dat si Saachen, déi muss een einfach maachen an duerfir d'Zäit, Hantise ass fir mech e Gigespill vum Zäiterliewen. Nee, d'Zäit, d'Zäit mécht mer keng Angscht. Also d'Altere mécht mer schonn Angscht, awer net d'Zäit.